Cerrar el círculo para empezar otro. Emboty apu'a emoñepyrũ hag̃ua ambue. Ohai David Galeano Olivera. Todos debemos saber que en este gran universo todo lo que empieza debe tener un fin. Opavave tekotevẽ jaikuaa ko arapy tuichaitépe opa mba'e oñepyrũva ijapyva'erã. Es una ley universal, complicada pero justa. Péva peteĩ léi arapypegua, ijetu'úva ág̃akatu hekokatúva. Siempre cierra bien los círculos que empezaste. Akóinteke emboty porã umi apu'a remoñepyrũva'ekue. Todo empieza y todo termina. Opa mba'e ijypy ha opa mba'e ijapy. Empieza la vida misma y luego, un día, el menos pensado, ella concluye. Tekove oñepyrũ ha upéi, peteĩ ára avave oikuaa'ỹva, opa. Empieza un año y el mismo concluye. Empieza un mes y el mismo concluye. Oñepyrũ peteĩ ary ha upéi opa. Oñepyrũ peteĩ jasy ha upéi opa. Empieza una semana y la misma concluye. Empieza un día y el mismo concluye. Oñepyrũ peteĩ arapokõindy ha upéi opa. Oñepyrũ peteĩ ára ha upéi opa. Lo ideal es que siempre cerremos bien, felices y en paz cada círculo que hemos iniciado. Iporãiteva'erã ñamboty porã, vy'apavẽ ha py'aguapýpe ñavo apu'a ñamoñepyrũva'ekue. No te aferres a nada porque nada te pertenece. Ani reñemomba'ese mba'evére, mba'evéngo ndaha'éi nemba'e. Cuando algo debe ir o te quiera dejar, déjalo partir, no te opongas a eso. Peteĩ mba'e ohosérõ térã nderejasérõ, eheja toho, ani ejokose upe mba'e. No guardes cosas inservibles, ya que no te servirán. Libérate de ellas y que ellas se liberen de ti. Déjalas en paz para que ellas en paz te dejen a ti. Ani eñongatu yty, umívango ndereipurumo'ãvéima. Eñemosãso chuguikuéra ha ha'ekuéra taisãso ndehegui. Eheja taipy'aguapy ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei nembopy'aguapy. Procura andar libre y feliz sin ninguna carga pesada. Eso es lo más grande del mundo. Eñeha'ãke eiko tekosãso ha vy'apavẽme mba'epohyi'ỹ nde apére, pévango mba'e tuichavéva ko yvórape. No creas que el tener es la meta de todos. Es una gran mentira. Cualquiera que llega a su fin, nada lleva de este mundo, ni siquiera el cuerpo, pues éste queda a abonar la tierra que alguna vez te vio nacer. Ani rerovia guereko ha'eha maymave rembirupytyrã, pévango japu tuichavéva. Oimeraẽ hi'arapaháva mba'eve ndoguerahái ko yvóragui. Ñande rete jepeve opyta omboavevo ko yvy ohechava'ekue ñande ypýrõ guare. No te ates a nada y si por algún tiempo lo hiciste, suelta la amarra. Ani rejejokua mba'evére ha sapy'a rei oimérõ rejejokua jepe ejora upe sã. Haz todo lo posible para cumplir tus deseos, procurando, siempre que puedas, hacerlos bella y feliz realidad. Recuerda que si pones de ti el esfuerzo necesario, aunque al final no lo logres, quedará en tu interior una gran sensación de paz. Akóinteke eñeha'ã emoañete umi ne rembipota ha ikatuvéerõ ijáramo ndéve taiporã ha tombovy'a nde rekove. Nemandu'áke, nde reñeha'ãrõ nde py'aite guive, jepémo ipahápe nderehupytýi upe rehupytyséva, reñandúta nde rekovépe peteĩ py'aguapy ndetuichapa jepéva. Y si sabes de alguien que su objetivo no pudo lograr y tu ayuda desinteresada le puedes brindar, ayúdalo, pues por muchos motivos los caminos se suelen cruzar y en un hermoso acto de solidaridad un alma puedes liberar. Ha oiméramo reikuaa oĩha peteĩ nde rapicha ndaikatúi va'ekue omoañete upe hembipota ha ndepytyvõ naimba'ejeruremo'ãiva reme'ẽkuaa chupe, eipytyvõ chupe. Peichahápengo tape ojoasavavoínte ha jekupyty neporãva rupi peteĩ ánga remosãsokuaa. Nada ocurre por casualidad, todo tiene una razón. Mba'eve ndojehureíri, opaite mba'e ojehu ojehuva'erãgui. Así también, en tu vida libérate de la maldad, del temor, del enojo, del desprecio, del odio, de la ambición desmedida y de la ignorancia. Esos no te servirán, pues solamente generan desarmonías y enferman. Upéicha avei nde rekovépe ñemosãso ñaña, kyhyje, pochy, ñemyrõ, ñeko'õi, mba'epota vai ha tavýgui, umíva nanepytyvõmo'ãi, omomarãta nde rekove ha nembohasýta hikuái. Perdona a quienes algún mal te causaron, no te ates a ellos, pues ellos no valen nada. Eñyrõ umi nera'ã vai va'ekuépe, ani rejejokua hesekuéra, umívango ndaha'éi mba'eve. Cierra tus círculos de la mejor manera para nunca llorar por aquello que deseaste y que por desidia no lo pudiste lograr. Emboty apu'a iporãveháicha, ani hag̃ua nerasẽ umi mba'e reipota va'ekuére ha neate'ỹgui ndaikatúi va'ekue rehupyty. Eso ya fue, se acabó y de nada servirán los lamentos. Es historia y nada más. Umíva ohasáma, opáma ha rei relaláta hesekuéra, tembiasakuéma ha upepevénte. Sin embargo, recuerda que la vida siempre ofrece revanchas para reparar el error, una nueva oportunidad. Jepémo upéicha nemandu'áke, ñande rekovépe akóinte rejuhujeýta peteĩ pa'ũ remyatyrõ hag̃ua jejavy, peteĩ juruja pyahu. La ley primera dice, sé feliz y ama, y si en nombre de la solidaridad puedes extender la mano siempre que puedas, ayuda y haz feliz a los demás. Esa es la razón de vivir. Léi peteĩha he'i, Evy'áke ha eporohayhu. Ha jekupyty rérape, ndéve ikatuvérõ embohasa nde po ha ijáramo ndéve, eipytyvõ ambuépe ha embovy'a opavavépe, upevarãngo jaikove. Aprovecha positivamente cada día, cada hora, cada minuto. Vive y deja vivir. Eipurukuaáke ñavo ára, ñavo aravo, ñavo aravo'i. Eikove ha eheja ambuépe toikove avei. La cuestión es sencilla, no la compliques. Upe mba'e ndahasýi, ani embojetu'u. Cada círculo debe concluir con una linda sensación cargada de amor, de paz y felicidad. Ñavo apu'a opakuévo reñeñandu porã va'erã ha nerenyhẽ va'erã mborayhu, py'aguapy ha vy'apavẽgui. Si así lo puedes hacer, tu alma se limpiará y resplandecerá en el universo como las estrellas que iluminan la noche. Upéicha ikatúrõ rejapo, ne ánga hesakãta ha ojajáita korapýpe, mbyjakuéra ohesapeháicha pyhare.